Teman-teman, hari ini kita akan melihat pohon bambu yang konon katanya tempat makhluk gaib. Ini kita akan berjalan ke atas, tapi ternyata di sini jalannya longsor ya teman-teman. Ini sebagian sudah longsor ke bawah, jadi harus berhati-hati. Saya sudah mulai melihat nampak pohon bambu di sini sangat banyak, dan ini dia pohon bambunya. Konon sebagian masyarakat percaya bahwa pohon bambu itu sarang jin, sarang makhluk gaib, dan sarang hantu. Ini bagi sebagian masyarakat ya teman-teman. Tapi di kampungku juga pohon bambu kalau malam sering ditakuti karena sering terdengar suara yang sangat aneh. Di sini memang sangat banyak pohon bambu. Ini saya datang siang karena kalau malam pasti takut.